moral attributes एबा के काइटरनि सचरित्र एबा बनि तंमुं जों जे काइटरनो खुलुमै दङ जे काइटर बाय दङै थांनाय आ काइटरनि चरित्र सचरित्र एबा तंमुं बाहाय ते बमतै जों अमनो सावै मानखाय जों ब बाय हिमै थांनानैङो तेबो फानमानाय ते काइटर बबा साजाक ते बबा साजाकिया आबनो जों सावै मानै sak गोदालै तलाङै थाङै माननाय जों मुथमा नारकनाय काइटरनो जों सावै मानै पाइमान्या तामनि हिनबा काइटर अंखा अनलिमिटेड एबा बायफ्लेया फेबा काइटर जोंनो जेरिखा सावै माना बागै जों आसुब जरा दैनो सावै मानलायनाय काइटरनि सचरित्र नीति एबा तंमुं हिकेबो परफेक्ट हिनि साव बजतनिसे गाहाम एबा बसिमिसे गाहाम काइटरनि तंमुं जतनि स्लाय गाहाम सैजाक दङ माथाय 5 नि 48 सुकनखनि नरकनि फा गाहाम ओंतै नरक बो कासदै बो हायनो गाहाम ओंदै हिनि साव सिनि गोथार काइटर गाहाम हिनि साव हानि बागैनो जों बनो खुलुमै दंनाय रकनोबो काइटर गाहाम ओंदै हिनि साव फायदि जों अ God's moral attributes no point wise जों नाय थांलायानो नंबर 1 God is good काइटर अंखा गाहाम अबनो सावै माना सगां जों सिना नाङो good एबा गाहाम word अमो काइटरनि अरसिमिसे गथगो ते बनि कि साफानो जाया गरै जों अमो बसिना नाङो जों बररक जाया ते सुमसबाय गुप्लुं ते मुसुमा हामिया हायपानो सिनि काइटर अंखा गाहाम तामनि हिमाले जों कुनु गाहाम मानना डिजार्व खाया हायपानो सिनि काइटरले जोंनो हामजाक मां दङो खायरक मां दङो ते नागार मां दङो ते बाइबलनि काइटरनि जत्तो सामुं खायमा गाहाम कुक एलेमबागो सैजाक दङो लबमुं 100 नि 5 तामनि हिनबा सुब्रायुं अंखा गाहाम बिनि बायफ्लाया हामजाक मुं दंफ्लायनाय ते ककनारकमा बिरि बिरिवो दंफ्लायनाय अरो एलेमबागो साव सिनि काइटर जोङो जे कग्रि मताय बाय थांग्राखै साव अ कक दंफ्लायमां दंनाय हिनि साव हायनुहाय एलेमबाग नायफिनाय लबमुं 107 नि 1 सुब्रायुं नो हामबाय रिदि तामनि हिनबा बंखा गाहाम बिनि बायफ्लाया हामजाकमा मलब्रुम नो दंफ्लायनाय हिनि साव सिनि सुब्रायुं काइटरनो सालब्रुम हामबाय रिनि साव तामनि हिनबा बंखा गाहाम बिनि बायफ्लाया हामजाकमु मलब्रुम दंफ्लायनाय साव सिनि काइटरनि हामजाकमा ते बायगालाखनै साव बनि मोथांजाक बररकनि बागै बनि संजाक बररकनि बागै काइटरनि हामजाकमा ते बायफ्लाया हनि साव God is holy काइटर अंखा गोथार कक एबा वर्डनि मीनिंग अंखा सेपारेट एबा आलादा खायमानि सिनि काइटर सिमिनो गोथार बो सिमिसे सेपारेट बो जों बर काहाया फिया सिनि काइटरले गोथारसे हानि बागैनो अ होली एबा गोथार हिमान अबो काइटर सिमिसे ते केबो गोथार गरै तिनि आ संसारो मोतायरक एबा बाक्सा बररक गोथार हिनि दाबि खायलायो हायबानो बरक गोथार अंगिसिमान्या सिनि बाइबल गोथारनि काइटर सिमिसे गोथार तेबो सुमसक एबा शयतान जायाबाय बेलाय हाकसालजाक तेबो जत्तो अनो गाहामको तेबो जत्तो जरा अनो गाहामको हानि बागै नो जों खृष्टान हनजाकनाय रक साकनो खृष्टनि बिसिंतै गोथारमा खायनाय सिजाक दङरो अ सुब्रायुं मोतायरकनि बेरे नों हायते साबो दं साबो नों हाय जों सासा गोथार दं सामुङो वाना मासिंसा गमा सिंसा खे दांनाय साबो दं अरो साव सिनि सुब्रायुं हाय गोथारदै साबो दं हिनि साव केबो गरे गोथार हिमानि सिनि बाइबलनि काइटर सिमिसे सामुङो वाना मासिंसा गमा सिंसा खे दंनाय साबो दं हिनि साव केबो गरे सिनि बाइबलनि काइटरनो गारै ते केबो गरे हिनि साव बर खरकसानो रेनि हाय हिनि सालायखा गोथार सेंक्रारकनि सुब्रायुं बेबाक हा बिनि जों सासाबाय गुफ्लुं हिनि साव सिनि काइटर गोथार कुक हिनि साव ते अ हा बिनि जों सासाबाय गुफ्लुं हिनि साव हानि बागैनो जों जिसुनो सुरिउ हिननाय रक जों जिसुनो खुलुमो हिननाय रक साकनो जिसु खृष्टनि बिसिंतै गोथार मा खालायनाय एलेमबागो सैजाक दङ 1 पीटर 1 नि 16 एलेमबागो हाय हिनि सावो आं गोथारबा नरकबो गोथार ओंदै हिनि सिनि काइटर गोथारबा जोंनोबो गोथार ओंदै हिनि साव खृष्टनि जिसु खृष्टनि बिसिंतै जोंनो गोथार ओंदै हिनि साव फायजिसिम सगाङै थांनाय ताबुक नंबर 3 God is faithful and true काइटर अंखा ककनारुकनाय ते गाहामबाय गुप्लुं हिनि साव
The faithfulness of God ni meaning hingke kaitor bini nature eba prokriti slaya hansau. Kaitor sing borok haya hansau. Sing borok sini nature eba sini prokriti slaimano. Haipano kaitor le boni prokriti slaya hansau. Tei boni joto ko kubu hansau. Sini kethang kaitor ni joto ko kubu hansau. Sing borok haya hansau. Sing borok sometimes sing sengra sau sengra khayo phiaba sini kaitor le sini kethang kaitor le kono phano se sengra kare hansau. Joto si kubui mai kublong ni sau sini kaitor tei boni songjak borok no mothangnai hini kok narokjak tei boni kok narok mani omo paifleya ni sau tei jeng sini kaitor no puito khlai sugui mano bono puito khlaima banyo jeng mothangjaknai eba Jisu Kristo no puito khlaima banyo jeng mothangjaknai elembak nanai wanyu chapima 32 ni 4 bongkha holong bini samungrok soisa sugjak tamni hinba bini bebak lamarok soi kok naroknai kaitor bo saya khlaya bo kubuitei bini thani saya kre hini sau seng tini je kaitor no khulumai hini seng khabo songunya kha bo ongkha joto sugjak hini sau bo joto sini kaitor sugjak hini sau tamni hinba bini bebak lamarok soi hini sau bo jeto samung khlaimani joto kubui soi hini sau kok naroknai kaitor hini sau sini kaitor kok naroknai hini sau sini kaitor seno mothangnai hini kokrikha kaitor seno mothangnai hini sau bo saya khlayan sau sini kaitor aro kono phano saya kre hini sau kisa phano saya kre hini sau bo kubuitei bini thani saya kre hini sau poriphenai wanyu chapima 7 ni 9 aboni bagui neng sawi mande nini kaitor subrayung simise kaitor bo ongkha kok naroknai kaitor bo bono hamjaknai rokno tei bini dagima rokno khnanai rokbai sungsai jora kok narugo hini sau hon baguni seng sono saimani hini sau siri hini sau sini kaitor subrayung simise kaitor kebo grei sini kaitor simise kaitor bo ongkha kok naroknai te sini kaitor soike kok naroknai sau ani hai elembak naifinai 1 Korean 1 ni 9 bini sajla Jisu Kristo bai thansa angma bagui norokno ringnai o kaitor ongkha kok naroknai hini sau jengno je kaitor mothangnai hini ringi nakha bo kok naroknai hini sau hani hai elembak naithangnai 2 Timothy 2 ni 13 jeng hamya phano bo kahamno tongo tamni himba bo bini tongmung khibui mainyani sau au singborok hamya phano sini kaitole kahamno tongo ni sau tamni himba bini tongmung khibui si mainyani sau sini kaitor boni tongmung khibui si mainyani sau God is sovereign kaitor ongkha phanganang kuk kaitor ongkha phanganang kuk tamni himale bo joto manei snamjak rokni slaibo kusugo tebo joto maneni sakao control khayo faidising God is sovereign eba kaitor ongkha phanganang kuk omono point wise sawi manlayano number 1 kaitor ongkha joto maneni sakao te joto manei snamjakya songni no tongo elambak nainai phunukjakmani 21 ni 6 botebo saka paisuka angno alpha angno omega angno yafang angno busuk tei kangjangnai borokno ang mothangnai tuimukni tuinyo ahainyo khannai hini sau sini kaitor no joto hini sau puila paithak yafang busuk hini sau tei je borok phola mothangjangna musojagoi tong pholao kangjak o borok no kaitor boni mothangnai tuimukni tuinyo ahainyo khaninai hini sau kaitor bonono mothangnai hini sau number 2 kaitor joto manunyo snamo tei joto manunyo ekloke boni controlo romoi tono kolosai 1 ni 16 tamni himba bobai se kaitor sukno khabai o singsa no joto manunyo snamo matairok hodarok bugrarok tei bokrorok bai nukjagya phano engthong nukjangnai phano engthong bebak manunyo snamo kaitor bini yaktei bini bagui bebak sangsar no snamka hini sau joto mani kaitorni bisingtwi se slamjago hini sau tei aboni sakao kaitorni control tongo hini sau number 3 kaitor joto sawi mano jeng elembak nainai room 11 ni 33 kaitor busukse maya gnang bo busukse si busukse elem gnang bo khasap mano romoi manai Sabo dong bini samungno sawi manai Sabo dong hini sau sini kaitor joto sawi mano bo joto khlai mano pheba jengla sini kaitor no sasugui baimanglak sini kaitor ongkha limitless unlimited kaitor pheba jeng kaitor sono jesuk bono sawi manani phanika jeng asukle sawi mannai number 4 hingke
Kaitor joto khlaimano o subrayung Kaitor nungni phankrak phanbai tenini yak phologui nokha tei hayukno snamkha nini thani kutuk mungsa phano krai hini saw sini Kaitor se nokha hayung joto no slamani saw tei sini Kaitor ni thani kuno phano kutuk kori hini saw hani bagunyo sini Kaitor sovereign eba khe phan ganang kuk. Number 5 Kaitor ni control joto manini sakao tongo elembak nanyai lobmung 103 ni 19 subrayung bini asuk thayung no sukno khawo songsakha tei bebak ni sakao no bini dagi phang tongo hani saw subrayung ni tongthaile sukno khos hini saw usuk kugo tei bebak ni sakao no bini dagi phang tongo hani saw hani bagunyo sing sina nango saimana nango sini Kaitor angkha sovereign eba phan ganang kuk phaji singtebo sakangai thangnai God is love Kaitor angkha hamsakma hani saw agape love eba khe perfect eba khe unconditional love sini Kaitor ni hamjakmung angkha agape love eba unconditional love kuno condition kori जों समसोgo klai tongfuru phano bosungno belai hamjaka tei chini bagi thekya जों elembak purinai room 5 ni 8 tamke Kaitor jongno busukse hamjak amo bosungno phunoka tamni hingke जों somsok ganang angi tongfuru Jisu Kristo chini bagi thekyani saw Kaitor boni hamjakma sono phunoka ni saw जों somsogo ketheyong tongfuru जों somsok khlai Kaitor bai hasalangi tongfuru Jisu Kristo जोंनो Kaitor bai ganao tangnani bagi bo chini bagi thepekya ni saw tei singo hamjakma himani akok Kaitoro simise srai khe gothogo tei bono o hamjakma ni saw phaji sing hani elembak naiphinai 1 John 4 ni 7 8 khajani takhurok phaji sing kiching sing hamjak laino tamni himba hamjakma abo Kaitorni oronase hamjaknai borok bo Kaitorni busa bo Kaitorno siniwo hamjake borok bo Kaitorno sinia tamni himba Kaitor angkha hamjakmung hini saw ani khajani takhurok जों kiching sing hamjaklai de tong sini Kaitor angkha hamjakma tei sini Kaitor dagiwo जोंनो buino hamjakni bagi soike hamjaknani bagi saka phungnani bagi simi ani saw soike samung bagi hamjaknani bagi phaji जों jaitung laino. Number 6 o जों nailani God is just Kaitor angkha soike bustumnai eba thik eba khe soike samung khlainai au जों borok se samung khlaima hamya jaya angi mano phiaba Kaitorni joto samungno soi tei koboi Kaitor unjust angi simaya elembak nanyai 1 Sabima 32 ni 4 bongkha holong bini samungrok soisa sukjak tamni himba bini bebak lamarok soi koknaroknai Kaitor bo jaya khlaya bo koboi tei bini thani jaya kare hini saw sini Kaitor angkha holong hini saw bini samungrok soisa sukjak hini saw sini Kaitorni joto samung perfect hini saw tamni himba bini bebak lamarok soi tei Kaitor je samung khlaimani jotono soi hini saw koknaroknai Kaitor bo jaya khlaya bo koboi tei bini thani jaya kare hini saw sini Kaitor koknaroknai hini saw sini Kaitor sono muthangnai hini kokrikha bo sono muthangnai hini saw bo jaya khlaya ni saw tei bo koboi tei bini thani jaya kare hini saw sini Kaitorni thani kuno phano jaya kare hini saw. Number 7 God is life Kaitor angkha langma Kaitor nono langma rwnaisa tei chini pholano muthangnai tei bo bini sajla Jisu Kristoni bisingtwi jongno paiflaya langma rikha जों bono poito khlaimani bai Kaitor jongno je langma rikha omo tei paiglak जों thimani yagulo bo Kaitor jongno paiflaya langma rwnai elembak nanyai Mathai 4 ni 4 Jisu hai hini saka elembak okok tongo borok ruti bai simi thangi manya Kaitorni bukhungni bebak kok bai se thangnai hini saw sini Kaitorni kokno sini langmani samung hini saw जोंनो langma rwnai khe sini Kaitor ni saw hani जों elembak puri thangnai John 14 ni 6 Jisu bono hai hini saka angno lama angno kuboi angno langma ani bisingtwi phaya khe khoroksa phano afani aro phai maina hini saw Jisu sai tongo Jisuno lama hini saw Kaitoro thangnani kaisa lama hingke omo Jisu hini saw angno kuboi tei o kuboi himani abo Jisu hini saw angno langma hini saw tei sini life himani जों जे thimani yagulo muthangjak himani amobo Jisu Kristoni bisingtwi simisi hini saw ani bisingtwi phaya khe khoroksa phano afani aro phai manya hini saw
khoroksa phano sorgo eba sukno khao thangi mangala kini saw. Number 8 point, God is righteous. Kaitor rongkha kahamkuk eba nei porayon eba khe dharmik. Kaitor rongkha dharmik tamni hinba bo sini joto somsokno susakha bini sajla Jisu Kristo thimani bisingtwi. Hani bagunyo जों tabuk bahai ke kaitor bai kaham hini romjakna hingke Jisu Kristo no poito khlaimani bai. Phadi जों elembak nanani Rome ni 3 ni 21 ni semi 26. Kokborok sirik tongo kaitor bahai ke borok no kaham hani rom. Phiaba tabuk kaitor bahai ke borok no kaham hani rom o lama phunukjakha. Abo kerong rakhokmani kokya haifano kerong bai deri rok obono kok salangkhani saw. जों Kristo bai bahai ke kaham hini romjakna hingke kerong rakmo bayan saw 22 saw Jisu Kristo no poito khlaima bisingtwi se kaitor borok no kaham hini romo Kristo no poito khlainai bebak no kaitor kaham hini romo tamni hingke rokebo juda krei hini saw je Kristo no biswas khlai bono kaitor kaham hini romo hini saw je Jisu Kristo no sini mo thangnai sa hini poito khlai eba ki biswas khlai bono kaitor kaham hini nomo hini saw 23 bebak borok no somsok khlaikya hake जों sajak kaitor bai haksal angkhani saw जों joto borok somsok khlaigani saw o somsok khlaimani bai जों sini जों sajak kaitor bai hasal angkhani saw 24 saw phiaba kaitor haino khairokma bai borok bebak no phiyoknaisa Kristo Jisutwi kaitor bai kaham hini romjakha phiaba kaitor जोंno haino khairogna khani saw o khairokmani bai जोंनो boni sajla Jisu Kristo ni twi जोंनो kaham hini romkhani saw 25 Kristo Jisu thei borok ni sumsok nakarjakna lama wngna tike kaitor bono rohorka haike borok Kristo no poito khlai sumsok nakarjago kaitor bo sakno kaham hini phunukna bagwi omono khlaikyani saw kaitor khalagwi borok ni laithangjak jorani sumsok no romliya hani saw oro সম্পর্কে srai khe saimano kaitor tam bagwi righteous kaitor जोंनो मोथांनानि bagwi boni sajna rohorka te boni sajla Jisu Kristo sini sumsokni bagwi thikya te thangi bosaka tabuk sung Jisu Kristo no biswas khlainai rok sini sumsok nakarjago 26 saw tamokhe tabukni omolo kaitor bo sakno kaham hini phunukna bagwi borokni sumsok sakakna samung khlaika hani saw kaitor saksak kaham hini phunukna bagwi borokni sumsok nakarjakna samung khlaikani saw omo haikeno kaitor bo sakno kaham hini phunugo phia Jisu no poito khlainai jotono no kaitor kaham hini rommano bo phunugo hani saw phiaba जोंबो kaitor bai bahai ke kaham hini romjakna hingke Jisu Kristo no poito khlaimani bai hani saw Jisu Kristo no biswas khlaimani bai hini saw जों tebo sakangwi thangnai number 9 God is merciful and God is gracious kaitor rongkha khairokma kuplung phai जों opoint saimana sakang जों mercy by grace ni bisingo tamo phelai mok nailai phari जों kokborok nanyan thangake o mercy by grace no kokborok bai kainuni no khairokma hini saw haipano aboni phelai mok dong tamo phelai mok hingkai जों somsok kuthwi borok sini manthai tamo tongma hingkai thimung eba kaitorni jolimung eba khe morke eba khe norok haipano kaitor जोंनो obono relia abono kaitorni mercy जोंनो aboni kaitor phioka abono kaitorni mercy phiaba abono kari kaitor जोंनो tekaisa gift ririkha abo hingkai tamo hingkai heaven o gift rimani abono grace phai जों elembak naithanglainai 1 ni sapima 4 ni 31 tamni hingke subrayung norokni kaitor rongkha khairoknai kaitor bonorokno yakar galak norokno sokomor galak tamni hingke bo somai tangwi nini susu songno koklimani pogui thanglak khinsaw sini subrayung kaitor jono khairoknai kaitor hinsaw bo जोंनो yakar galak khinsaw tei जोंनो sobo sokomor galak khinsaw ang hainhai sagangai elembak pori thangnai lobmung 25 ni 6 to 7 o subrayung moito khlaijari agi phuruni simi nini khairokma tei hamjagwi phaimani kokno hani sikla phuruni sumsok rokno eba samung hamerokno moito ta khlaijari o subrayung nini khairokma bai tei nini kha kaham bai ano moito khlaijari hini Daud oro suri dong subrayung no naok sini जों sini subrayung kaitor no जों khabai khubai biswas khlaigai poito khlaigai sini past present future ni joto sumsokno kaitor khoma khlaire honi saw hainhai जों elembak pori thangnai lobmung
103 ni 8 subrayung ongkha hamjaknai tei khairoknai bo doi thamsi kaya tei paiflaya hamjakmung bai kuplung ni saw sini subrayung kaitor ongkha hamjaknai tei khairoknai sini saw sini kaitor doi joriya ni saw sini kaitor nusung skam ke sina nang bujana nang aw sing jesuk panu saya khaitong di sing jesuk panu lama koroi tong di eba sini kaitor le singno ojora panu nai tongo singno soike kha kipil to hino kaitor na sing tongo soi kubui khabai jisuni thani kipli phaitong hinei sini kaitor na sing tongo sing boni thani koni ne khe soi kubui ke thangtong hinei tei boni thani thangai kubui bo khabai kaham bai ke sing sini joto sayano nakar sana bagai kaitor singno na sing tongo. Number 10 God is glorious kaitor angkha sengsasa kaitor sengsasa hinmani khe bo beba kono sugo hinmase tei sini kaitor kahai kebo korei tei bo bai sujaknai kuno manai korei bo sini wansukmani sraibo kusugo tei bo simino lobjaknai tei surijaknai khulumjakna sugo eba jukko hini saw sini kaitor simino khulumjaknani sugo sini kaitor simino lobjaknani sugo sini kaitor simino borijaknani sugo phajisung elembak nai thanglaiano lamrima 15 ni 11 o subrayung mudairokni bere nonghai tei sabo dong sabo nonghai sengsasa gothar dong samungo bo wana masingsa kama masingsa khe tongnai sabo dong sini gothar kaitor sini kubui kaitor sengsasa kaitor hini saw bo hai gothar tei kebo korei ni saw tei samungo wana masingsa kama masingsa khe tongnai botei kebo korei hini saw sini kaitor simise wana masingsa sini kaitor simise kama masingsa sini kaitor hai sini bible ni gothar kaitor hai tei kubuni kaitor korei hini saw haisung hai elembak nai sigangai thangnai lobmung 145 ni 5 angni phankarak sengsasano tei wana masingsa rokno tei ang kaisumui wan sugano hini saw sini subrayung phankarak hini saw tei sini kaitor simise sengsasa hini saw haisung hai sigangai thangnai angno subrayung abono ani mung ang ani sengsasa no buino eba ani lobmungno takjak mudairokno riya hini saw sini kaitor no hini saw bo no hini saw tini sengsani borok lama korobaijak baksa keba holongno khulumui tongo baksa keba buphang no khulumui tongo borok lama korojak pheba sing saimana nango sing sina nango sini elembakni eba sini bible ni kaitor simise gothar kubui kaitor tei bo simino kaitor tei bono karei kubunni goso korei